Zibonor mazé onorá beilor abas ore fúnila né, candor abas ore fúnila né, duniyar abas ore fúnila né, endilla Jupiter asé, Jupiteror abas ore fúnila né, Mars asé, Marsor abas ore fúnila né, aró bibinno dóronor planet ókkol asé, e planet inor abas ore honódin fúnila né onorá? Azi añára saiyúm de e planet gínor abas ore, e planet honnór abas hondila hondila yían saiyúm añára. E planet gínor abas ore sádaron añárar hane no fúniyum, saintisdar ókkole radio wave or maiddome e abas gínore cek gorí saiyé de, eçe faiyé de. Añára fottóm cúrur mazé sai tóile beilor abas hondila de yían. Yar bade añára duniyar abas ore sai, duniyar abas ore hondila lage fúniyóre. Yar bade añára candor abas ore fúni sai, fúniyóre hondila lage candor abas ore. Yar bade añára Marsor abas ore fúni sai, Marsor abas ore fúniyóre hondila lage. Yar bade añára Jupiteror abas ore fúni sai, Jupiteror abas ore fúniyóre hondila lage. Yar bade añára Saturnor abas ore fúni sai, Saturnor abas ore fúniyóre hondila lage de yían sai. Yar bade añára Uranusor abas ore fúniyóre hondila lage de yían sai. Yar bade añára Neptunor abas ore fúni sai, Neptunor abas ore fúniyóre hondila lage de yían sai. Yar bade Mercuryr abas ore fúni sai, Mercuryr abas ore fúniyóre hondila lage. Yar bade añára Venusor abas ore fúniyóre hondila lage yían sai. E planet gunor abas ore fúinno de ér bútore hon abas gore beca beci cúndor lage yían comment goríyore zanaiban. Ar video gore share goríyore fottek zonor hañse foóñsai diban. Onottún samne yó zodi e dóronor video saito mone hoile page gore follow goitté no fáraiban. Ar YouTube ot sódde dekíle YouTube channel gore subscribe gorí diban. Endilla video samne yó fai zaiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.